Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Kita pagi ini adalah merupakan hari yang kedua lah. Kita menjalankan kerja lapangan secara maya ini. Pertama, pada hari kedua adalah merupakan singkapan sebuah kuari. Kita datang ke kuari yang terletak di Bukit Yong di Terengganu. Sebenarnya kita dah masuk ke Terengganu sebenarnya daripada Kelantan tadi, daripada Kota Baru tadi. Jadi kalau lihat kuari Bukit Yong ni merupakan sebuah kuari granit, di mana batuan granit itu akan dikeluarkan, dipecahkan, kemudian akan dipecahkan untuk menjadi bahan agregat untuk kegunaan industri buat jalan dan sebagainya kan. Jadi kalau kita lihat di kawasan ini terdapat sekurang-kurangnya terdapat dua jenis batuan yang berbeza dari segi genetiknya, iaitu kita ada batuan sedimen. Yang di belakang saya ini merupakan batuan sedimen. Okay. Jadi ini adalah merupakan batuan sedimen yang terdiri daripada senang lapis, di antara batu pasir dan juga batu lodak dan juga batu lumpur, dan kebanyakannya telah pun mengalami proses metamorfisme, di mana kalau kita lihat batu pasir dah jadi kuartsit, dan batu lumpur, batu lodak dah jadi ada phyllite dan ada slate. Jadi usia batuan sedimen ini, saya panggil dia batuan sedimen sebab dia masih lagi mengekalkan ciri-ciri pelapisan yang ada pada batuan ini. Kalau kita nampak beddingnya adalah menghala ke bawah. Kalau kita nampak dia punya satah pelapisan batu pasir, dan kita nampak adanya ira-ira sabak pada batuan shal itu di sana tu. Kemudian batuan ini merupakan batuan sedimen berusia karbon. Okey, kemudian batuan ini telah pun direjah oleh batuan granit yang ada dekat bahagian belakang ini. Okay. Jadi kalau kita lihat, ini merupakan batuan sedimen. Manakala di bahagian belakang ini merupakan kuari granit. Kuari granit. Okay, kalau saya nampak dengan tadi. Jadi ini merupakan kuari granit di belakang sana itu merupakan kuari granit. Jadi ada dua jenis batuan lah. Jadi hubungannya batuan ini telah pun direjah oleh batuan granit yang besar ini. Kemudian hasil daripada rejahan ini memberikan impact dari segi aspek metamorfism kepada batuan sedimen ini. Sebab batu ini akan terubah menjadi batuan metamorf selepas daripada rejahan itu berlaku. Jadi rejahan ini berlaku pada masa Trias, batuan granit, manakala batuan sedimen ini ditafsirkan dalam usia karbon. Jadi pelajar diminta untuk mengukur jurus dan keberadaan lapisan. Juga terdapat banyak kekar di sini. Kita lihat ada banyak kekar di sini. Jadi kalau kita lihat, ini merupakan kekar. Ini merupakan kekar, satu kekar, dua kekar. Dan you juga boleh ukur bedding di sini. Kalau kita nampak, itu merupakan satah pelapisan bedding. Dan dia menghala miranya ke bawah, menghala ke arah sayur ini. Kemudian ada sesar juga di sini. Di tengah ini merupakan sesar, kalau kita nampak. Ini merupakan sesar, dia agak panjang ini. Atap pelapisan diikuti dengan banyak kekar. Ini satu kekar. Ini juga kekar. Ini juga kekar. Jadi kita ada satu batuan yang telah pun dipotong oleh beberapa set kekar. Dan batuan itu juga berlapis, ada pelapisan, dan juga ada ciri-ciri foliasi ataupun ira-ira sabak yang kita boleh lihat. Aktiviti pelajar di sini adalah yang pertama untuk mengenal litologi. Yang kedua adalah untuk mengukur beberapa jurus keberadaan satah, sama ada satah pelapisan ataupun satah kekar. Yang ketiga, mengenal pasti ciri-ciri yang ada pada batuan metamorf tersebut. Kalau ada atau batuan sedimen atau batuan metamorf, apa ciri-ciri dia yang mengatakan dia batuan sedimen, apa ciri-ciri yang mengatakan dia batuan metamorf. Jadi tadi kita tengok ada ira sabak dan sebagainya kan. Kemudian untuk batuan granit, nanti kita akan cerita apa yang pelajar perlu buat untuk batuan granit lepas ini. Okey, ini merupakan sebahagian daripada batuan yang tersingkap di sini. Ini adalah merupakan batu lodak, dan kita nampak adanya cleavage, ataupun satah-satah yang terbentuk hasil daripada proses metamorfisme
ataupun metamorphism kawasan ini. Jadi kita nampak ini merupakan satah ataupun satah Ira, ya, batuan phyllite ataupun slate yang ada di kawasan ini. Jadi ini salah satu daripada batu pasir, ya, yang berlapis. Ini merupakan satah pelapisan batu pasir. Dan kita nampak dia miring ke bawah. Dan kita menggunakan hukum tangan kiri, kita boleh tentukan dia punya arah kemiringan, dia miring ke sana, dan juga dia punya strike. Okay. Jadi untuk mengukur, ini merupakan kita punya strike ke sana dan dia miring ke bawah. Jadi ini pelapisan batu pasir, saiznya kasar, okay. Dan batuan ini telah pun termetamorf lah, dan kita boleh panggil dia sebagai kuarsit, ya. Jadi basically ada dua yang utama lah, ya. Ada batu pasir dan juga ada batu lodak yang telah pun termetamorf, menunjukkan adanya ira-ira sabak, dan ada yang telah pun sampai ke tahap phyllite. Okey. Okey, ini merupakan gambaran kuari yang ada di kawasan ini, di mana batuan granit yang telah pun dikuarikan, dan bahan batuan itu akan dipecahkan di belakang sana dan dibawa kepada pemecah gerhang ini untuk dipecahkan menjadi saiz-saiz yang tertentu lah, dan yang boleh akan digunakan untuk untuk bahan binaan dan sebagainya. Jadi kita ada dua unit di sini, belakang tetap dikuarikan dan depan ni ada merupakan kilang di mana dia memproses batuan tersebut dipecahkan. Alright, so ini merupakan batuan kedua yang ada di kawasan ini, dan batuan ini yang dikuarikan, ya, untuk dijadikan sebagai bahan aggregate, dan batuan ini merupakan batuan granit. Jadi selalunya granit merupakan batuan igneous, dan bila kita jumpa batuan igneous, perkara yang paling penting adalah kita kena describe dia punya warna, di mana warna itu melambangkan dia punya composition ataupun komposisi, dan juga kita perlu melihat dia punya tekstur batuan dari segi saiznya dan sebagainya, kan. Kemudian kekerasannya memang berbeza dengan batuan yang pertama tadi yang kita tengok tadi, dan kalau kita lihat granitnya memang berwarna putih, bersaiz kasar hingga sederhana, dan mempunyai berbagai jenis lah. Okey, untuk membantu kita di lapangan, terutamanya untuk menentukan jenis mineral yang ada dalam batuan, kita memerlukan kanta, ya. Ini merupakan contoh kanta mata, ya, yang kita bawa untuk menentukan jenis-jenis mineral yang ada dalam batuan, ya. Jadi kanta ini penting untuk membezakan contohnya mineral di antara biotite dengan amphibol, ataupun mungkin antara Vespa dengan quartza yang kebetulan mempunyai warna yang sama, ataupun mungkin tempat-tempat yang lain kita mungkin jumpa pyroxene, olivine dan sebagainya. Jadi sekurang-kurangnya dengan menggunakan hand lens ini ataupun kanta mata ini boleh membantu kita lah untuk membezakan di antara mineral-mineral yang ada dalam batuan di sini. Jadi cara untuk menggunakan kanta ini, sekiranya kita melihat kepada singkapan ini, okay, kalau boleh kamera zoom ke satu. Okey, pastikan yang kanta ini tidak diletakkan dekat dengan batuan, ya, tapi kanta ini perlu di mata kita. Okey, jadi mata kita perlu diletakkan dekat dengan kanta tersebut, dan kita akan melihat jenis-jenis mineral yang ada, ya. Jadi saya boleh nampaklah mineral-mineral seperti quartza, Vespa, dan banyak mineral-mineral hitam tu seperti biotite, okey, dan juga beberapa mineral yang lain, ya. Jadi dengan menggunakan kanta mata ni, dia boleh membantukan kita untuk membesarkan lagi mineral-mineral ini, supaya kita boleh jelaskan dengan agak terperinci lah apakah jenis mineral yang ada dalam batuan tersebut. Okay, saya dah sebut tadi bahawasanya batuan granit ini ada beberapa jenis. Bila saya sebut beberapa jenis, ia granit, tapi dia mungkin berbeza dari aspek tekstur dan juga kandungan mineral, ya. Jadi kalau kita lihat kepada gambar ini, pada batuan ini, kita nampak, ya, dua jenis batuan granit yang berbeza. Okay. Yang ini warnanya ataupun dia punya saiz agak halus ataupun sederhana, dan ini agak kasar, ya. Dan dia punya composition pun berbeza. Ini lebih cerah, ini lebih gelap. Okay. Jadi kadang-kadang di tempat yang sama, dia
merupakan tipikal batuan granit. Dia sangat keras ya. Jadi ketukan hammer ini menunjukkan lentingan ataupun tukur saya ini melenting ya, menunjukkan yang batuan ini kuat. Dan kita nampak juga yang batuan ini juga dipotong oleh beberapa kekar ya. Kekar, dan ini juga betul-betul kekar ya. Dan kita nampak berlakunya alteration pada kekar ini ya. Ini contoh, ini saya pernah sebut dalam kelas lah ya, di mana perubahan hulu hawa paling pesat berlaku dekat dengan sata kekar ya. So, kita ada kekar, kemudian air akan masuk dalam kekar ini dan menyebabkan berlaku perubahan pada batuan-batuan ataupun mineral-mineral yang paling dekat dengan cata kekar tersebut. Jadi kita nampak ini kekar, ini merupakan batuan yang telah mengalami perubahan warna, discoloration, hulu hawa, tapi ini masih lagi segar ya. Jadi kalau kita lihat kepada batuan ini, dia merupakan batuan granit. Dan untuk batuan granit, kita ada skala penggelasan berdasarkan kepada tekstur dan juga warna ya. Dan kalau kita lihat batuan di sini kebanyakannya berwarna kelabu cerah. Okey, di mana kelabu dan juga cerah itu disebabkan oleh mineral-mineral cerah yang ada dalam batuan ini ya. Terutamanya kita boleh nampak di sini terdapat mineral-mineral seperti quartza. Dan kita nampak warna kelabu bersaiz kasar ini merupakan quartza. Dan di dalam tu juga kita nampak ada mineral-mineral yang berwarna putih cerah, itu merupakan K-feldspar, itu merupakan antara mineral dominan. Terdapat juga sedikit biotite yang berwarna hitam itu, dan mungkin juga ada amphibole, tapi tak banyak lah. Mineral-mineral gelap tak banyak, tapi yang banyaknya ada mineral-mineral yang terang ini ya. Jadi pelajar diminta untuk menentukan peratusan mineral quartza, peratusan mineral feldspar, plagioclase dan sebagainya, dan seterusnya membuat penamaan batuan yang ada di sini ya, batuan granit yang ada di sini. Okey. Di sini juga dalam batuan granit ini juga ada mineral-mineral yang eksotik. Okay, bermaksud mineral itu dia tak banyak tapi dia ada. Dan mineral-mineral ini merupakan mineral yang agak pelik lah, yang mana dia boleh ada dalam batuan granit ya. Contohnya kalau kita lihat, ini merupakan contoh mineral yang dipanggil sebagai pyrite ya. Dan pyrite ini merupakan jenis besi dan dia senang teroksida, menghasilkan macam karat ya, pada batuan granit ini. Ini merupakan contoh batuan eksotik yang kita boleh jumpa dalam batuan granit di kawasan Kuari Bukit Yong ini ya. Dan batuan ini ataupun dia pyrite ini, dia boleh menyebabkan berlaku perubahan kepada sifat mekanikal batuan ini, walaupun dia tak banyak, tapi dia boleh memberikan sedikit impact dari segi aspek kekuatan batuan yang ada di sini.